namanganda aliyatanya lekante wikirana lakini kirukurigirya buya bono ayo munyene una umunyagitali kura sector yobocheno sector yobocheno umwako yigo 2024 ngima Kisii county ngitratebe inkiya atua yage tumiyere igonda tebe sector yobocheno wetanyo gusangiriye besa nyingi kurwisa barwaire sector yobocheno dekorative ne sababu ngotebera yo natumukwana nayo nsarigo ogende general abarwaire bale ime bataraka ne bill nyagitari batangiro mpaka bakanira kibesa nabange muchando ruriga umuchando nori social development inero tutobati ese sector yobocheno ndobwata abantu bako kuna social workers. Okay, social workers nabantu bari bagochicha badikire ne county government bagochicha ari bamanyana ayo nsarigo igoro mutakapi bachire mpaka sai no nsarigo barore no buri mwe mwana tumukamena kibasa chikaera lakini bono naye mwanya bantu kwarware ne gitagiyori ebil kibasa cyabujije eba bwende karo bakorire mangana yibakori okobenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital na gitari ya serikali EU ekoba manage ne ndo kuna cost sharing fee cost sharing eminenti na mobile wakanange ne serikali nke yes okolie banyagite bantu baita bantu bagwaka ne serikali tari nyagitari jenere kubakana yes nese constitution ito ya Kenya igogote bana kero muntu naro bwato gusuburi bwokonyora obogwenia igoto kodi no muntu obogwenia okoba no mutaka omuntu ayemuno nsarigo na inje muna juri Nyanchama intuna mari serikali yes kero tora mari serikali kero twarwari tutware kibesa ntotwara kweka tubari bwokoba na bari chiko igote igumuntu gwentu kureranga inche bono ni no mutaka ndi timbwa tinibo tingunyara gwa access kuswikira bokoro libo bogwenia sinye gitali na abo mutaka baade serikali ni bwate portion yewenta komakonya kabisa igobono ina chankanyore namba yabarwaire batangire batayikonyara wakana ebi eyachite kabene ni mono nanda barwaira babe bakobera nyagitari chinga kichintambe paka bani ornande na mwirande ekarori nyagitari nyora na abarwaire na bange bade karo kwa bwenirake obwenta kogendanga igeta keirwa genda bwango okoba ye environment eri oise kogenda kobero nande na bokonya nande kwarwale bona iriyo kende tokobero nande kwarwale anene mona banda babwato buroro wa pressure gwesukari chinga kichioro taraka ne bill igo inyora madio gari wa pressure na yesu gari toikoye onye gwasinyiru gwakane bill na gitari kayugo chikurusi nande chibesa chikugora madio kurisika ya ugwento konyukira ditu bono kwanyora barwira banke karo babere chinga kichi babere disajine eminete bwando gotoka ngara kinori nyagitari kwanyora ubwire bwiranire abange babo dibago chikurusi kwanyona dibago nande bono bagora mochari eyira asara nene ese county government ya Kisii nese county ngima nese chifamily chama Mheshimiwa asumu county ya Kisii taimangana ni bwata barai tubato mu governor muskisi mbapo rarati na barai bande au bali ni chachi nene kima kweregeli ne county mbiya kogenda ekero okurigilia amangana y'umuchando gwate bangandake ngiraboniga abarwire ni gobara banga secretary gali batangire basiru wakana bono umuchando monorore irango andake nikiki koretu umuchando baki ayonsi akoreka nichiwe sitayo egento ndatebe nabarai bataikorengeri gwitani na babonete esa bongo tebera ekarombo atomurwire oberde burire amatukatato nindo cheno murwire yo gwenire na immunity na social workers onye otebire mapema na tinkonyara gwakana nimbwate chiri kwisano choka na jimbwate kusina maiga tiga social workers bamunyoke sugwango kumanya ko ene kina maene banda baikonyagwa gwakana egero muntu yabe waved off chiri abwate cha mapema abe waved off aicho digwene chayef agendeka egeri gitandeke gitigari gusa kwamwatire omurwairo ndo woja ara nyari wakana ebine biasara ekero tubwate biasara na bukorengana naki to twaro mudamanye mutinyi emetinyi ngomi osemetinyi tato ataigwakana bill nkuragirari ngwesi byari kwamwatire nande no manye tena taiko chwakana ebi ige minenti na goika tutware mangana ari ko health economics okorigena abanda banyare kwakana onye bakonya ngake ngokora nyore chibesa chiriba kwate ise ubwango nande ngendre kwegendo ko barwire bainde baro bono monyara barura bekera bare bataigwakana
bono konyora nona masikane dignity in healthcare. Oh yes. Baba bako beku babere kitanda kwa mwatiri amasikani yani. Okoba kuikana ndi batige bitanda biri bari korara barwera bandi ba. Maswaye. Lakini kabari ga mbaga saini kurara kwa mwatiri na kurara. Onyendi dibakonye kama pema. Ese umuntu we biasara economics. Economics okonyorana ine kitanda bako chibesa chingebe so banko. Lero tuwali gotebanga andake ekero kuligiriga utwara ligiriga sensemeli yobo wenia ine sekta egatibi ntubiri andake bitakolekana buya andake kolingana naye gwatabiri nga bibwa tubutango gete kubura ibutagenda buya somo gusi somo mwaka 2024 tigamente samanga nayo abakingo kwanera abakungu bali bakonyora abana babe kunyigitego nande bado munanga saino kwana abakungu abo abali ndikitego. Oh yes. Igonde tekotembi abantu bamitu abakungu ekero banyorira abana njeno munyagitari wabangina n'abana bake kero banyorira abana nzakino konyorana basiria manyinga mange batandukire twabasonire bakorera operation eyekoro cesarean section ama ene mutaje abakungu koro maternity yeto ya kawaida mpaka narangita iko baiko aitaria magana maskani anene mono omonto bwatandukire bwasoniru igutaga tota okonyora jinga kitire akogendanga konyorana chiusi chiri chatugukire ekero chiusi echi chigotuka konyorana na kibono na ngosadiere efamily omonto omonto ogendanga amaene na basonetu lakini korugari ensebeyende igaigonete koko digeredi ekere to gotebugwa matebwe kenyumba family health konyora umugaga nare ujakire gutwara chiwasi wasiche itabuka yayo debere na kibono chinye ni cyaba chinchinchi mwiga igo kwetani gusari gwa matobu yese family abangi nabakabakoru maternity bagenda nyangitari gose bakabakoru nyangito bacha kwa abana amabere nasari bacha kobongi abane nasari kumera nabare nabantu bakawaida bakoruka bagucha korona marabo baroire abangi naba maskanya ali batakere gutwara tayo onyoro yonde eyange sari gitiko mega onyoro yonde amanyinga murarenga make ngara base kwa keranza kuga kwe corridor ibu onyoro yonde no meta basubate baita bangi baigo chabata go semba banyo mero go semba na bana umuntu dio tabwe otarenge diko nyore corridor ko kutara uyuko nyonga inete na ya Nairobi ngakare umumira dirabu nande umwana ko bonki igo amaskanya dignified and respectful maternity healthcare services echiabanti nanyangitari munana ndebete amagwire na mangaro abarwere ba pressure no bari barwere ba malaria aba corona abachi bagiro mushimo wa juri ingene igagwa yekonese kitambi sana iguru yo muchando bwabangina bali bako andakebe konyire bagonkiri gali nyigitari nene ya Kisii teaching nkikirege konwa suko babeka kolengana nkigondera okolekana namuno kore county government county government ega babwente korigere kobeku angena ebodie ndo abwate ebodie postnatal. Oh yes. Lakini okobe enyagitari yete korosi besa chininge ekakora renovation ese wodi ya postnatal egerere tabarimu bari abarimu abantu babwate chikade insurance ebe private wing nobwate tabi. Yes. A private wing nabangina bari babo. Yes. Igabangi nababataka abangi nabakawaida barabu nobotaka bwabo tiabatara kumatande tibagenda nyangito ndigo. Lakini kerokori ese structure ya Kisii Teaching and Referral Hospital postnatal eso mukubwa nyoriro mwana iga ebwanda ko bange na maternity igo kende geise ko onyamongi na dia ara ko nyoro mwana go sente nare ko nyori na monyoro range na ndinara mane na kia genderere kwa batri onye aise go change o saise ko babobe go sai obwango kulia go ngadi mwana ya tokana obokonyi mburange gari mama nyagitari babangana n'abana bake igokorenda umugino yo gonkiri umwana no mwana yo umboyiru esumutieni umugima nakike ngoro nyagitari babangana n'abana bake igokorenda ngino mwana na nyina wambatira bya wana sangape mwana nyagitari yako cha koruma teneti ya ataka ende nyangito igorachi ko digereri abangana. Now the blame ngayegochi blame igere ese management ya Kisii County baka renovate postnatal bakabeka abangina bari bagwate kandi bagwate kibesa baranyare kobero bakatiga abangina bataka bagendari. Oh yes. Mother Child Center enyagitari ediyo mungina no mwana muke ebagote wana yaisire koba yaisire koera onye yaisire koera Mother Child Center
nande tutagenda masikani manene esabangina bago tokonkeria abana babanda baba bataka mbale kubeka none flow ya sabangina ubabere gabu esobwamo banyari kurwali na kudigereri buya okoba bangina abange tadie barwalete kakwatire ko bonkyo mwana mtoto agechusiri buguma bwa wosogendenga na complications utabwate bangina bwa bange babere bakoirana okoba yogotubuka alisi bamane to cesarean section kwanyora maira muitikari kwanyorana makongna mange alisi bade tatia sagaya iko management nade abantu abaguzi baito kwa jumla time management yoka abaguzi baito kwa jumla ane mwana basubati mbara soka otebana yaya egente kitwagikanire abantu baito ebanjite kwe murungani bakirete kishi baiko kwana na maena mangana ya tadia mangana maya ekaronanya kwana tadiri mutadi kabiri abasubati abange including no women represent koria mangana abasubati ne kenyo kwa jumla bambwati siko dige na bangina banyote siko ya bene ese tinga kichiri bako toretero mugima lakini abangina bagakira na bagakaba nkwegerera abangina babo okoba nonyene mboge yu na bakodia kiro mutakirete igago kukemumi bantu baroji na mangana serious igo apart from management nonyene no abantu baito jumla mna bagusi urikabatene ne imara batebene kete to gutagete mushimo akero tukusangamo na yimwambia bono nimetumu kusine na bwate birengrali au igoro ya mangana aliyegendera ko kana suburai anamona county government ya Kisii mambia bono lakini ayonse ukwana mushimo na bwata mange kigima na ara mange nguchi kumuguri gaiga kubwatikana nanne muno no enero mwenyene ko igure noyo mobu abali bakuligia gote byalinga ere aliko banere nki ali gucha gokora merubulikia bwata ali gucha goncho libigawo kwa na bikirane lakini ayo mwenyene kirugo tabono mambia tu kwanira ndake igoro yebirengo byo chenu bisaligete kigima asisemo au aime county ya Kisii nekene nuisa ngetinga ya ukwa naye kene ayo mwenyene nabo tusange 9 tubono mambiganda polisi mibiri setu iga kurwa soro motegereri mambia bono 0741583878 asesabuli semi ekarura sangana incha sinini kidogo nda manyanga aje ekiga omushimi wa juri Nyanchama au kwa 9 tubono mambia aje no yomogu wa chira ndaka sinye gitali ya ito gitali chito kwa rode mangana yuga okorekana nekene nga neke tukukuru mwaka ibi ntibi sari gita sese kita yobo chino ase county ine nuisa negeta 0741583878 sangago 9 tuga bono mambia urakuwa ni mushimi wa juri Nyanchama bono mambia no alika iga ase studio keregali kiago na yo mwenyene naboko mwama iga katukuru mwaka na tukusangamo lakini nyolenga chiku chikoraka isato mangana maingo chale iga sembeo ekatura chiko edo mutu mukasini tukuirana akwana mangana abira tatu eraptebinga erebono uno muntu bene murubili kiaro kuchako kore aliko omaete mweshimiwa bangi barabo olinga ki ebintu mbire bingi sana bantu bako bolinga juri agate make rook likibo women reba nkikia gerete na anda akarengere lya karanga boliga sigru ikende na kiaisaide ngotobe kole bya badai nande ebintu ne bigogotebanga nyagitali igebwa tu muchando abangina bayi bali bako konki bachandikire monunu munyagitali bwa bangina nurucha mangina yari kubanayo bwa tu bubuye binki wali chokora yonsi ngotobe kole bya liga tutabinga ngakibi wantoko kolekana emambi yabono Getembe halo Getembe ekando chega iga omotegereri chiganka chiasoirugo chaga gadeti abantu babiri gatwachi ko ndobutu mukomo kekegima asiniri gandara bugoli chiagonda manyanga no gusanga n'ituma byabono naye ekerugwe tamangana iga kuruga Getembe TV and radio ndaking kiaye kiliura comment iguru ibirengere byago asai gumunya gitali yabo tebona mambia good morning Getembe Hello Getembe, good morning. Yes, Geoffrey Somoni. Karibu sana. Wakile buyonza liko? Bwakile bya. Nale polio mheshimiwa ili swali ya ini swali ya sha. Abange bango tena bako na jagitari ngoteri kurwali outstation. Na ina jai we ya banta ba koruba kane dikige ka yo mai tinga ngongore tugire sha go se bako yamono. Liswali kukwire ndali badai tianyori ende Getembe Radio TV. Good morning. Hello Getembe. Yes, karibu sana dadimbi yole. Karibu sana hivyo nisonde kuruchia samo chia kia gigali. Karibu. Bono nare kuboru mujingo ida. Sante sana libuli ya golia soira si account itumambia bono. Shukrani sana Getembe Radio TV. Hello, good morning.
Bwakire buyambu yule baba butoli bere Nancy. Karibu sana kwa na daktari Juri no ali gabo no mambia umugiri baba ngina. Alright, asante sana kulende network ya Nancy Rioba nije kutoka kwenye tuiwelekea kia mambia bono yonse nitakuwa nakuulizia kwa daktari mambia bono esiminga tukubuliga yomo elika tukuragendo mutumo ko Getembe. Hello Getembe. Yes Onere Zakari Mogute karibu sana karibu Zakari Mogute libuliria go sokomenta ko mambia bono karibu Lonko bori juli Nyanchama Nyamao ngaki. Enko moriga. Obo kuri mori ndeka sense no ya gutiere kara. Inaji ko bori jorro ko kubosire ko atule kire mangana maya. Asante sana Zakari Mogute bono mambia. Ili gati yijisimi chinyinge thousands of calls zigo chagase mbio. Bono mambia mogati ukwa na nomushimi wa Juri Nyanchama mambia bono. Lakini do chijideka ibere chuka chirika chinsa isato. Ekeretoko genda sawangana maya yichinsa isato mambia bono. Ngane tiko kwali bagasini ni egere trara nyora mache kirasi gato sire toko irana. Yani ni awamu ile ya 3 nkoreta do mushimi bono mambia. Tokeni kuliria ya mange togo koro mwaka buye igangorangora. Riatu iraniria yonsi na enda mange. Na ulikuwa boli tusikuru TV ni radio ya karate kirudi bado tuko na mengi zaidi na mheshimiwa Juri Nyanchama Nyamao asembeo imambi yabone Etwani ya Getembe tuska tuchiale Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale ita ayo mwaro karugetanda bana mbale ita kuzito somya bamurama chekuya mandege kuzito somya bamurama chekuya mandege Pink Premier Academy Nayamuye chiskuru chuburuso echo chikubeko burusu bweko cha somono ase okwanyolera egasomo echo kira makonye ase matukali busyo ezukuru iga yekutuka ase bare ya Kisii kiugoro chinsemo chiri cha menyingwa ebare kogenda chinsemo chiri cha masongo igo ebwateli bagari giyali nene ase abana bako ebirasi byabo nebijali ebyubire ebya narwana buya ale n'amasomo igo eskuru iga ekolera ebye drama efisi yabo nigote ilikwenda ngakira umwana ngonyorale egesomo nigo bakuru bosombe kuchasa bali bare HD scholar asibe bali bara se boarding abata mazingira mayayo gusoma inteknigo egendrete tutarelero ilikubatania kabaye oyo mu bali bakubatania muniche semi ejo kirabirere konyora obugimu byasamo tuko ali bushyo asamange nabo wakisi butrasa kinaba kitwa 0710755578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu buyibuko chakira iliyoko kwa ankirao ingia Gigo ao asekeliagi atsan certificate na diplomasi kosi ao mkwigiri bari ni chintere na kubika obulembo asomobere mbabwate electrical installation bose wiring wasomorkiwa akwigika na korosia omulero nebintu binde buna chi radio ne chi TV bose electronics ime ya Kisii Impact Institute of Science and Technology mkwigiri bari boigo ekosi ya information and communication technology yumorkiwa aganirgo twara plane as a certificate boigo AC minus as a diploma chikos chindengamona secretarial studies journalism and mass communication fashion design and dressmaking social work and community development
tour guiding management, plumbing and pipe fitting, computer packages, cake making, music production, nechinde chinyenge. Minyoka, igoba gutuka asamagacho Etwani Towers, lirongolia gatano na gatatu ime yomo chobosongo. Tueba, babwate inteka ya kera omotenyi, asechi kosi chinke chia short courses, na boigo chiria chia technical. Asamange, bakere ase enamba, enoti isano na ibere, isano na isato inye, isano nemo, isano nemo, kianda isato. Gose, enoti isano na ibere, enoti isano na ibere, isato emo, inye ibere. Kisii Impact Institute of Science and Technology, omogoko bwechisemi. Etuka yo umomo ya Uhuru Superstores iye gutuka milulu cy'ubusongo iye konya ebintu au aseli gulidigo kona nk'umubuko mkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna bruno amabati kuri wasite company au emisumali ya chingenjo chonsi chichuma cy'ubwaga chingenjo chonsi chiwaya abuna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kuri wasite company au egati ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinsa mu ebintu by'enyumba mkonya bale mattress chingenjo chonsi nabigiciro cheche size au babata chitangi cheche size au mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekinyi kuri wasite company au amasi ya mandasi kuri wasite company au aya yokoruga chichumbi chiza yego segesekera chi customer buya chinga kibakogora ebintu nigo boigo babata chigari icyo chigokora obusombe busapi gake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe nigo bagotoka ime yo mu cy'ubusongo asenyumba ya asamange bakere simbweta 161502 Christamarian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima asamarieta ngoro kwa diuka poko no munyagitari ko rwase nyagitari ya basista ya Christamarian bono enyagitari ya Christamarian ngoro yere muroberi oribo korikia bantu oswa sha ntori gwakania kwerikia sware linda lyonsi oratware na botogo konya buno mbabwate CT scan na bwigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU Jumatatu ndobwate kliniki kia bantu balibe lisangu ekoro kwa dermatology clinic na psychiatric clinic asa bantu balibe bwate uburwire bwo bongo Juma ine ndobwate kliniki keriki abana gekoro ku pediatric clinic na clinic ya bangina gekoro ku gynecology clinic babwate ensema ya dialysis eyu yekerero ose the latest ensema ya laboratory Jumatano ndobwate kliniki keriki ya surgery asibali bako barwa bado Jumatano yintobwate kliniki ya bangina naba roire bali pia babwata magana ya mauga babunekire babekire chichuma koro kwa orthopedic clinic aramisi ntobwate medical outpatient koro kwa MOPC elia maroire mono na sukari pressure malaria eyokoba aramisi tibweba Christamarian nebwate ambulance asaba konyibwa emergency usibwango asaba roire bali barware chinyiko ntobwate clinic kera ukigero korwa kira omotienyo sita aso mwaka lakini bono twachirete tamo kira omotienyo gatatu onye yabanja no twakora batokora match yende twakora omotienyo sita oyondo omotienyo tisa aso mwaka kliniki chia maino ntobwate pake ward yabana bake bali banyorero lakini rene matuko abo taraika batarire ase umuchi busongo asamatabekani amashauri ase para
ekotira korwa Kisii kogenda chitangi gosikia mabondo boigon tobwate ensemo ikoro ku maternity ine ensemo y'abangina bali banyorera abana bose bagochikonyora abana asa abantu bali babwate megonge ko baroma barikiru n'abanyagitari bachikokorerwa amasoezi tobwate chi specialist nyagitari to chikoro ku physiotherapist tobwate ensemo ya theater ebwate bintu ebinge nabariganiri ase nyagitari yeito ya Krista Marian ni nyagitari y'omubusi nahinde takobwa magana yerigori incho toikaranse tokwane toigwane tokonyana asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Elimu Academy ni sukuru y'oboroso eyokorwa amere y'ekiseme ky'ekimurulyo omuya OCBC na bwigo na junior secondary igobo bwate enyomba enene ye ebitabu yani library eyobwigo ebwate ebitabu bisaine eby'omwana arasome nigo bwigo bwate science laboratory na bwigo computer lab ebirasi byabo nebigale buya na ebyo bisaina abana bagosomera ebimubata mazingira maya abaroke barase skuru ye igo bwatu bumanyi bwisaine na abo banchira mune wizara y'ekisemi libagali skuru ye nelinene ase omwana aragosorelie babwatu murubulyo boarding ase babwata kinyomba kingi yasabana bakurara ekyo kibatetema kika boarding kurenganamo ne wizara y'ekisemi imeyense babwata kigali cy'obosombi ekyo kikoleta abana ase skuru ye nabwo kubairania inka intake y'umwaka 2025 nigo egendrete ayirera iribwenyorere libaga umwana wona kwibwatanya mu skuru yiga nigo bale kilomita ibere cyoka gukora kuri umucyurya obusongo bucya ase umucyokeroka ase barenene ya Kisii keroka asamange bakirisi bigutera se kinamba cyabo 0780894411 bosibutera se nambende 0728722255. Elimu Academy, educating for eternity. Sha Ceramics igobono yago keirie liguri ly'ekitile kya Twyford ekyo bono igachikoonibwa kishiringi kimisano na 220 cyuka ase a box ya 30 by 30 igobakoni ya chimabul bunabono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babwata chitile chechinyasi nabo igo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babwate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser nabo igo chi shower mbabwate chi birengo ne chi type ao ebintu bya plumbing byonse pia unabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabwate chi type chonse pi chi submersible pumps chi drill mbabwate chi type chonse chi bench vise chi meter saw Anson scales nabo igomba bwate chi water tap chonse pi simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati y'iki type chonse emisumari nayo toka eyubwagachi ne yamabati igomba gotoka Cansons Plaza aseparana ya Kisii Kisumu highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake
inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design, ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Jo ujifunze sasa. Applied science, global studies wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza kopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HAL. Wana bweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. School Clinic ni nyagitari yekerero igikorwa obokoreri bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko igoba kubwenia asugutumika chimashini chinkongo echo chikurigireria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igoba kuringoria babwenia na kurwa amaliogo iguriria bonya amaliogo niguriria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure, arthritis, esukari, ulcers kurengane cho amarwiri yenda marwiri y'abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litskuri ya Jumatatu wika Ijumaa muchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa ikomene cha magoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere ayemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka omurigeria iriane ya Boniface Ongeri gotokomera naye asensemo ya radio kera rituko asensemo ya mangana mayana boigo asensemo ya TV murobiri wechigo sori cheto oyoko kera sembeo kera rituko lya Jumamosi go chakara kisirisa neso to wika chinsa 10 cha margoba moko iga o 2024 otwarira mange lakini eto wakanya sana mbya muno twayikirie omwere abonekera to chiko yatabo kena abonekera to soira semega yogokora omwaka tiyankugenerie Merry Christmas Negro swasu mwaka 2025. Tiyankugenerie a very happy new year. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara kuzito somya bamurama chikuya mandege kuzito somya bamurama chikuya mandege Nyamao chiskuru chuburuso echo chikubeko buruso bwiko cha somono ase ukwenolera egesomo echo kira mukonye ase mutukali busyo ezukuriga yekotoka ase bana Kisii Etwani yabugire ayo
mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara kuzito somya bamurama chikuya mandege kuzito somya bamurama chikuya mandege Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara kuzito somya bamurama chikuya mandege kuzito somya bamurama chikuya mandege Akurukunga mwalimu Johnny Arisio sababu nyagusiraga kuno kwa yabono mamdia akuburinga ingeki aberirange kibo Yesu kwa bantu bakwenda korana bamwabo ine anyaturagenda naimo kogendora nabamino nande sukwe gari ndi muchengamo mogokera kiri kyatukunya gusanga mangana yumo yogabu Christmas no ekuruka Getembe FM na Getembe Television ndikunya usanga ndilikwe banga boyigo akurigeria mangana nde tokogenda moyega ekere bintu bisarigete ekere bintu bitalbiya nigorto monero mweshimiwa Juri Nyanchama Nyamao bono mambia se studio kusanga mangana awa yobalengete oburai na yanda mange ayo kolekana asana muno asobokorali bwe county government ya Kisii ekero tuguruchi gukora omwaka gabwikirwera ngonse muno ebiro na nyomo nchomo tegerali karibu sana ensamo yende ensamo ya Kalinga ensamo ya gatano Etwani ya Getembe mheshimiwa karibu sana sembe onande ekero tugenda muntu moko twa abateli mbako buli mangana mangisana tuokwanira mangana au tuokinya kuligirira watabanga ebintu bisaligete sector yobo chenu watabanga corruption nature ga Kisii county n'ebintu bingi umutegere nari kubulinga ine ajebono buna jury eise kobanga egente kigojo watabanga ngonya watabanga ninjini bwate yagazu yobo gavana ebenga naye ayenga kyuro cyura akorubukurumye bubule county government ya Kisii ubote bwate bekanira. Asante sana omwanchomo ligiriri no mwanchomo tegereri enchere moyo gukoro bukudumi no gusomya abantu baito amangana yo gwabo onya koro munya biasara wa apply ile tender ibiasara byo wote ukarabe kara irani 30% ora eredie county ya Kisii omanya konyore tender x into tagiti onya koro murwaire kwa rware ngogenda ore nyagitari ikanya gitari abunande rorana obobweni kubodio konyora no mbuikare mboro bwikira dia konya kwabona batare atiandara kunyo no na kamisini gana riera ndaromo bairo bia no bwato bosibore bwo konyoro bobweni bwo ubuya nande obobweni bwo hali ajo onye koro morebe onye koro munya biasara koko genda aliko chogo digereri nana ki na chogo ne sembegete chinyeni cyane ne chinyanya cyane ne bitumbo byane no jabesa yogo chogi egasi gakora nari yogo siboka kurwe chogo yawo tadi urwe chogo ne chabu no erenzabo amasakara no ari gabo ayo monyene ne chumbu jiko ne gokoroma gabo amacha tereme ige biasara byo kurwe chogo Yes igogo ika nsomya abantu baito amangana akorukuna obwene babo what are their rights and on CS bari iko mushimwe ko tabanga anda kigiteka nage kuiro mu menyi bwe county ya Kisii wete mechande menge ne nabange utamanya ikiningwe ntakonyora obwene bwa batabwati baba chobwene nande mangana yo bokurumya baire ku rukinga kicyakare konyandara cha Kisii county ngogora na rengega sina Kenya Airways Kenya Airways ekaraba kusiba ko cha interview yegasi
omugusi igari no kwegena na tabegetie basha ya 300,000 emesa gasita konyora igo bona tarate banone dieta kwanyora abagusi bamanyire ne basha bakora beka mesa bas kwamane kurogwa kwane dieta diao amangana yu abeira akogenda chinga kichama ega mpaka bono iga nonyorete chinga kichiria abantu bakarikire county abaiswati mbaro bakarure mpaka emibere ya barwe besa nande baena na mpaka emibere gere banyore gasi amangana itari mangana maya igogo ikota ibya abantu baitona naki onye gwasomire nore ne bisero byao negasiga niti bisero byao nero nande nora nyare ko kore gasi yu ewe gasi kora agacha Kisii county aina no to basa ko gendari ebisero no bwate abande mbatete ko cheki go senjanga kyobegete go se imena ke korekana nda bande mbatete ora beka no ne chirumya tane mesomanye ko nore gasi toka endereri baba gusiba minto ko nyona twasariyense amare mari twakaoniri kare twarwo maki aedire tinko manyana bono ga muri mutakabu amenda bato batabwa chibesa kaya abantu baruchukuru chibesa bachikurwa maki igogo ikabantu baito bamanye obwene bwabo mburubyo mwenche mwategera lino mwenche mulele orimi ya Getembe Television mambia bono numurubuli kurunga Etwani nsemoni ya gatano kigima tukusanganere juri Nyanchama mheshimiwa wa studio bono mambia kera tukunya kulile mangana ayobo korali anamuno oburayi mambi ya bono narubuli boli galinga umurubuli sha murubuli sha nigo ochaka bubu weni ya kurwa so murubuli mukoro National Health Insurance Fund NHIF andake asubutu tukano bonge abantu batamanye tinga chibe siri chalinga NHIF boniga buna umunyagitali na bora amanyamangana iga inchi nku eringo chiko ingo chirigo ba bunchuruli wagucheso mu rulibo bweni mu yosha omwancho matagarari NHIF njabete ke gusiko ekare NHIF yasiegetu abantu bari barenge ime ya NHIF mbanyorete notification yogo sasha igo bono bagachenju kurwese NHIF bagaso ime ya sha igo bono go ikoga ndronye kwari ko ruchibesa cya ukero mutinyi ogendra no basha ogendra muna kwari ko igo chibesa chiri chia renge ime ya NHIF onye kwanyore to bugweni ime ya NHIF chibesa echo njia tumegete kwanyore to bugweni obu egento bono to gukwanira ne chinyagitari chinyinge chitaraka ni chibesa chiri konye barwariri abantu gutumeka mangana ari NHIF nere serikali bwate mupango yoko yena chinyagitari chiri cyabwate serikali bwate chibesa cyabo kiriko ne cyapuruviri ko bweni gwa ime ya NHIF cyabere chikonya chibesa cyabo mune iganiri igobone so mwero werusha boika ogendre ko rwebesa yawo kero matienyi egere na liora nyare ko gendre ko nyoro bweni ra omugeni gete kingo tare nyagitari yetu Kisii Teaching and Referral Hospital maka geta gacho magotu sana mako yukago jari kingo tarari umwako inababwata makongwa mange lakini yeye mwe yabona mangana ya prostate jaene bwato bokomo lakini esara bimwa mangana scan ya prostate Kisii Teaching and Referral Hospital korenda ba serikali yako tebo kusaba nyagitari bakaruho seminar goika abe onyorere referral kurwinya gitaji nke koru esara lete koru amane ko nyorobo gweni wa na die kadi referral koru level 1 level 2 level 3 level 4 na mayari lakini gusa yari chingaki anene moneke roteto obo gweni bobo bwabango as an outpatient narobuli boli ntingo machakoli boli oboli ngama lyogo chikitali chinyinge abanyagitali baitwa na mwana county nigo umurweira kogenda otumuna andi sikuchikulia malyogo na malyogo hatayo gusumu cyane rulyo igonda tebe ikerogo tumu siko igemineti na amalyogo tayo lakini nande nabokonyorana nono yugo tumansa chinde na abwatenere gyo sikikia esate togendo ugura malyogo ayi lakini chinga kichabo yo moteba onye county government ya Kisii county gianje bagusi gianje bamenyi ba Kisii county amadiogo muna panado amadiogo ali chibesa chinke tabo enti komisi nyagitari anena monesi nyagitari ekorosi chi million extra yani chibesa chinyinga butani chiri chagasangiru kare inki amadiogo abo enti komisi abanyagi abaroire gadi babwente kwesi buya macha ko samba buya chibafu chiro siri buya okobweni wakwa wangu na madiogo atoke babwene bwangu bagendenga nari bitande bibi atigari biranya rwo tumika na baroire bandi nande baru chibesa nari turanya rwo rosie bangenene esenjire ngiye ime ya Kisii county ebiasara na panado madiogo make ari aga nedi ari emergency wato muna gendo kore oranyora tugwati besare
nande togotebana naki aena mali ya serikali bono bare ugotigugabu chichokora na ichigo chigurusibesa chigo chigurwari abana chintakana busina maiga batabuati kaiba go chigurusibesa batome nagenda gura panado eyi agerira baruira bange bamenyere ime ya nyagitari okoba nona mario gari toko batoma babwati besa bago chikunya omonto amenya oetani mpaka chinga kichia bwendo gotoka nyagitari na ndo menda magoirande stress na pressure ne sukari yacha etarengo paka malaria igobona gendongo sabana tigatwe bange mune county ya Kisii ekatwaro sirie bange ngia korwisa barwaire torena services cheito egase ito akora barwaire ningiyere nembwene rwere ne amasikani nadio montaraga nikomenya nadio kenya yada na sayo tago nkora yaya ntogane tia bandaba bakore gasi egere barose Kisii county ni benyinge kera abantu baito bagokwa bange ekera abantu baito bakomenya nyagitari abange batayiko chikonyara okora chigasi chiabo ekera bageni bakobwisiko chinga kichindambe go chakora barwere ige gosadi bare chinga kichinyinge bata chinga kichi bare go chitumeka na one se biashara barosie nibo igo kore na indirect costs the cost yo gotwara umurwaire nyagitari ekoba enyinge mono oyo komutarira utigire gasi yae ochire utumire fea ochire oyo rwarete nware nyagitari abuchinga kichaitane dichiria wete kotoko okobataraka ne bill go setaragore yo babwende konyi oyo rware to mwao na bwende go chanyore kitande kianera rwari onyora kitandake ngeyo bago chikobe babero ati atogende na togenda private mbia kori ndi nyagitari serikali nere gwataba nyagitari abange basome tabia. Alright, mheshimiwa tugerukuri gaiga daktari amangana yobo chenu ntotebenga county government ya pinja haki getambukiro mangana cleanness usafi emecheito town cheito chinene asumwa kumu makatutiete matukatana limo katukuru mwaka omwancho omotegerere ekoro libonire muntabuli nganga ki endo chimecheito bono ngakire na ondo chitutikate mai omwanjo omotegereri gonda atebe no ninje igonde no indogete eroko kwaruka gocha Kisii town chinsema machagwetera chinsema chipare nsemo ichire chinchawo obwene mborina etauni yabere nchawo negere tauni ere nchawo no chimbu chikobera no chingi chikobera abantu baito baigotwara afyengia omuntu chire typhoid abwata oyo ndengo sahare amangananga munayo tabweneti kogo ika Kisii town chakera no eni gari quick mart supermarket eri otire diko ririgo chiosoka general asagundo kerase obo chabwe boichire ikonte gotebe county government ya Kisii njakorete buya esogo sieka dump site eri arenge nyambirari lakini rende town yatigere ko benchabu mepango kibabwate barigere nga kibakorosie town yebensabi obuchabu bodibwete chipara gweta etauni koroka nengundo ngai bakoboira babo process muna bato tebeti egere barose ri abantu bande chigasi nande barose etauni ebendabo igaikero ese togutaja ese tokone dibintu aragundo obochenu boyo ime ya Kisii county ya mentira marwaire na makongu ao asante. Daktari kero kona mangana waste management se county government se town ya Kisii aye ukwarali nga mamochonaro manene sana yari ko bana iki wali chokora kwene kinga muchandu tokobo ento nare ko chokora no korigereri na ngakitokora togo sangirio buchabugo twabo process egere bwaba chi products chiritira nari ko tume recycling of waste kina kinari korigereri nabanda bago tokorre gasi aba bago sangiri bayimukyo buchabu ndorena bakorre gasingia supervision na wara nyore county nedi abantu bagwanda korigereri ne town ne chenwere lakini abantu aba baka nirume sa okobamba wati chi family origeri nabantu bawo bakore gasingia ubaka nebesengia nadi emagendara lakini tobeka abantu urika abantu na mesara toikoba bago chagasi nekarabata igoche gase kwanyoreta unyaberenja enchabu wetanyabu goikanane to semi abantu baito waste management basomina naki mangana masakara beka kando togocha gosangirio bochabu mangane chindagera chicha tegere kando masakara kando waste segregation egere tonyare ko process ebintu bitu bya biri ko dieka bidiye chinyinguru echirari na one chingoko byagende chingoko bito ko process toro sino ne chitaye chichigari byakarwe gasime igono gorigena
recycling of waste ngakere nande chi machine nchiri cheti chimiseti chiganiri kugudi bagachi besa chikwira national government ekene kigendo umuntu urabekabo egere n'abantu bandi banyore kigazi kuruza mwana n'abanya biasara bakotari chi plastic na baro banyore chibesa ni bakotari kuno korosie ni mwe yakisika wachibulile no motegrali in touch kubuli na lekana kiage mambia bono wetasi namba ya studio 0741 58388 yani ansenoti isano libere inyemo isano na isato libere isano na isato nyerengo muruli kurunga Etwani ya Getembe mambia bono ensamune yo mwalikiga magato sanganere mushuma juri Nyanchama Nyamao uyugere gutwarera amangana ao ngakitu ataru mwako mwimankigia kolekana gita kolekana nabugana muno asensamu yoburai kumurekera county chite mambia bono aigagusi ayo munyana bo tuikira sena besi mi asugisa ikeragali kiago ebyonsi kwabo liga igankora nginga otemere kuiraniria masemo onyetere kiago na anu bwati bagomo tegerali botulikira ujumbe gusutu akresimi mo ansemo emambia bona asokobuli kwago aiga ase studio lakini bono mushimiwa ekero kunya kuligiria mangana yuno murai libolindira nali irango ikankoboli na nditi go soka ntrako boli nkikiagire tukara maita bantabange banaleta juri Nyanchama numurayi yukuliye kiro kyabangina nkiki gwaereti kiro kyabangina okoboko omugongo gatebanga agero gege konsali umoko irege nabasacha na nchitigankeliye gene kingenjo. Asante sana Omwanchoma tagari no Omwanchoma digereri igona chankanyorana okuganinkoro ese ekero kyobugabana nekarondo chono kuganinkoro na inje nerigereri nare na ninyare goikerania maganye y'abantu baminto ekende gyakabera abantu baminto korunya saga tongetense agatonga Kisii agatonga Nyamira amaene ntwanya gwakera bakungu chikura echichigo ikendebe yani ntwanya gotwara umuchumbe korugusi korunya saga atongetense agatonga Nyamira agatonga na Kisii county akarongo digeria mangana munayo ntwacha tukanyorekerege kwa affirmative action seat. Affirmative action seat nekerwege kyo mu women representative ekeruge ki onyendiri abasacha nabangina bari ukerwanira abasacha bangina bari ucha kwakerukura igo karona digererie biroge byonspi nabakungu abange bagochorwe kero kyo mu women rep ama ene mbai korigere una oyo no murai musogitani murai omusacho uri okorekana okoira chikura cyo gavana omukungu ogotoke setimi yae igagwa kerwe kura atwaro borai koseta atwara igo ya rekanire na gocha konyorano ne kerwe kyo mu women rep gya Kisii county yose kya Nyamira county goikobe no musacho uri ogochikuira okobo bantu mbayigo kedigerere ngekero kya mane kyo mu women rep eba korigena omugabana no reto takete noyo onye noyo elaina pia ya keruchikura igo twasiriri abaraia bange katoka sene ko bantu bo women rep bo abakungu abange basirire nse yo bonyansi okobo burayi bwabo mboikorekana mwetenana ochori goiko omugabana ndi murenere abenero gwirene nira choro no mu women. Oh yes. Ekero abantu baito basigete nekero kyo bugabana igekare kero kyo bugabana kere okonyora bande bago pangwera ini babura oyonga kiare igo na bongo nyoro bwene bwane na maene ngene kina amaina abantu baito esobora igwe bugabana wa Kisii county ebambe keke wageke nkwego mugabana rati netime abago tebe babereka donya mogo bono ngo basairari mogo igo abantu baite bamayetena aba women rep mbaiko nyagwete nira aba women rep bakobera ku mogongo batugwe ntotagetia mangana munayo agendere totete torokina oborai bwa baswati mborubyo togasane kobere ku nagotoru nagotebiwa ya togotebiwa ntokonyorana twarure umochangu ituguchisa oborai bwa Kisii county natware uchakuru ekirugo kwira ni magazine ngana wakwa nayo munyene kuroso mulugunga gesa ubucho uburayi bwa chageta surungurwa gusi muswati sayo akirwe kura ko swase bunge usase kirugo kirjogo chorwa kogenda suburayi bwe bunge ine muchano ryo gochoba muna nabata bikoro comparing nande tukarukuri bya basubati no bwa bange anse gusi
ase gusia baswati na bange bare lakini injira tokiniri nere tofauti nabo tabi na beire bosionkurwanira obwene bw'abakungu anene mona abakungu aba bakonyora abana ese nyangitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital korende tinda igwa abakungu bakombwate sina maene egendege ngokora negendekia kwa materebia abakungu baito ebare no mwoba enjira tugukini abasubahiti baito koruinze paka gochigoro baibwati freedom osoko chibori buri bwo kwegera batebe na maene ese tuteneine noga igeri abasubahiti ba Homa Bay for example milio diambo no moroje Gladys wanga no moroje ekero ko iguba ko beka no nyekwana ya bekero bagokwana babwate obosibore nechinguru nechisemino bongaini abasubahiti baita bange bagusi ebakobwa ebagosoka bwesoki kobeka mangana abo bosio pono oikachinga kichabono iga yagerena kurunyasa tongetense mochumbe oakeire chikura ime yagusina Nyamira mpone kupana nayo nabasubahiti abange mbai kwerusi gose mbai gotaka babuji birugo ibyo ko metena naki na botora bentoe minde bila botora bentoe orende tabatebana Rome was not built on one day onye gotaite kogende sabadi uko chakanora ngora naki kine into to sokeri to gatana nakia abantu baminto na into nabarai mutara gotorra muna barai bande bonsi mutie ko digeredi na marinda usine rongi to kobeka murrena uburai mutagete ainara mangana lakini mheshimiwa juri kero kuligire buya ayo monyene hemno mura ina ndo musubati ubwate ganga yokorwanirira nabo kura haba gusi asekiro kyoba ikiyobora yurumo umukungu noko tabanga ekenenga gusi abasona gwate biringa bangi mbali gwesoki utaso kwabunki bakora mba kunyara gose umukunta kunyara gose nuko ogoburu bonga obumanyi buli gotenda ya ebabwato boba nande chinga kicyabone togota batia turusi abasubati baito boba ako batwarare na abasubati bakore buya chinsemba chin comparing to the neighboring counties cy'abasubati baraire wakonde abasubati unabono mabei wakonde gali chinsemba chirichi yaki wakondere omabei wakondera Gladys wanga wakondera ngoli miro vyamba wakondera go china kuru gali Susan kikana bande nkike kugira ekigaba menyi bikiza mu kiribakora bacho abasubati ngireki egento ndatebe ese chinseme chichinde nkorore na women empowerment y'abakungu nere iguru anene munesi burai abasubati abungo soka bare kwirwanira konyene lakini empowerment y'abasubati bayito bagusi bado terasoka biya eka rokori chinyombe chichinde for example woko digereri Waiguru Kirinyaga governor Waiguru Kirinyaga governor atara aswa serikali no arenge United Nations tari musubati no wenzi gotoko no musubati ore empowered wemanyire umanyitege ndakora akamanya koru akabeko mu minister for devolution esa mangana devolution na korete muna korete akanyore ni benke obeire governor na ya Kirinyaga county digere Gladys wanga 2013 na watu warengenere Park Place ukobodi yobo women rep Homa Bay karnata ito kobodi yobo women rep chinga kichichi ya Kisii County 2013 iko na abore tukuna bantu korusene kane na ine baba noga mbeire no musacha iko estaili abantu baito bakora abasubati nere to bauti yake oko digere million dambo no muntu orelo a renowned lawyer utenenete obosibore gose rights jaba anene mona bakungu igo abantu abumbare empowered musiga abantu muna abumbare ngatubwate nabangi nabaito gaza ko bakwana na amaena bagusi tubwatisi lakini muna koroje ndena karana kwana kore research no gotukia bangine bandebi Juli Nyanchama Nyamao tenena obego sento gosibono nikisemya bangina batasoma bono tobike ngubya ya bangina bagusimba somete nande basomete abangi noroje ndo kwato mozene da baka America onye nechi seminto somete kine mangana ya siasa iga twanya beke esirugeje abantu siasa abantu muna bakonyeriya abantu abagusiya nene mono siasa y'abaswati ibakonyerige no bwo bake
tinko manyan sababu kibako bwera na basubati bako swasiasa nkeke barako lakini nimete babwete na omusubati omugusi munaro omusubati okore gasi nyinge omusubati omokongo omusubati omongaini ebabwete babetura akore buya mono abagaka baje baruchinga kichapusyo tinko manya lakini rende munandigereti bono iga Kisii County ebagotebana abakungu bonsipi ngo abare juli Nyanchama Nyamao chikura atware chibesa tatwara egento batagete noburai igobona na bange iro mo nari goja kopodio kero kina ari goja kutiganda na dinda dionse ni maete na mo igwakera bakungu lakini kabande binu na etenena ore gosento gwakera chikura igaba kungu bakwanire na bakungu na bamenyifu baikomenyiri ingetire chichumbe ibere isato gambo no mambio mo ategereri chirwali kirigiga sembeo ukunya kusangana intuga igando chichinge chiko chega taratibu asenchira ya abene akurunga Catherine Onyancha gotenga happy and merry Christmas mushima jure Nyamao mwanu itumu nchali ntugwa nchete nyasagu seni ya kubwatisi amareri ndimo kurugali nyamechi asante shukrani sana kwa gomzo tama Francis Ngokuru kanyimbo gali na bunkuru chigali kena ikomi inchenu mwana boda boda Robin Omugire nkuboliga ga kijuri mbya mono na ande na ntoba na boda boda tuchandire county ya ntwali nu libaga liobo choli nae tuli nae baba ngego sawa kale ukwanira korati ikago tenga libaga bali ninyete gege omwancho morige no mwancho mategarari so it means you are aware about this ninda aware mbakwanira abana boda boda ekeninki egende kyabana mbaka ni kumba basako chora barai babo eserikali ye county ya kanire obochori bwabana boda boda ekikere maminja yerichiko kyombe kende kyansi kebe kyabana boda boda kyabaremi kebe kyabantu bande bonsi goika ke gobo sibore bwogo chora barai babo igobano ndete kusaba na chinga kichabo sio na ndete ko kodigerere na a court order dichiko riri kurukotini digo tibura abana boda boda bakore obochori bwa muneganiri igona bande bina yaya omugabana igaba chore tayara barai atagete babarai lakini boka batageti onye go tageta abantu abana boda boda inyoro na bakoro bangenyinge sana abana boda boda bamba bwate chi family abana boda boda goikana baruba kine sector yo borai abana boda boda goikana baruba chi babe abarai 2027 ndoto tekora abana boda boda na bange basoma tabari ne bisera ninki bakore ne ruliba gari abo diabene je okorobo chori wabo igonte teko sabana kubwate stora abana boda boda babeke kochoda amangana abarigereri we egere banyoro kochora kwabo obochori bokorekane buya egere batwara barai bari abaege no bari baranyara kona barabwigasi na dio turake ichimuraburu na ndetorosi Kisii County ebe yokorekana wetane mangana yabana boda boda igonde tegotebana nenseme yebyo aw Nkwe nsemo sector ya GAF National Affirmative Action Fund tibesa tiebiyombe yabanina ntia bajigo twaro botukano tikagiye baba batabekirire guki eseyo bisimo women rep echinde tikagende sichi echinde igongoteba ainara mangana mentiro butaka ime ya Kisii County koko ekiombe kibesa abana kyomba baba bagenda no chaka konya magena chaka kondi chinyanya ochaka kondi keriura nyare kondi bado ebese ngochire ya ira neme county iko empowerment y'abakungu ekeroko dino muntu kibesa iko you are disempowering iko komo care chinguru kiya kibesa kitokime muko y'abantu abantu bakore biashara nebese bado nabikoira neme ya Kisii County wetere bange ditokuru wetere matunda ali abantu nabo gusaba gaka ibyo bebe bakorosi yakonyorana ubutaka wakeire in the long term. All right. Sante sana mwanchomo tegeli mwanchomo liyele bono mambia karatunyo sangamo kegima na kutinga bange sana babugati ligambo rubali kegima akuna ongire ni kupa moju nsari mkwani mwishimu sante sana agido nbuse kuruwa chini sabo chegi nsome gali agotenga show iko maridari zaidi kuruwa account liya 046 ya Nyamira kuruwa emenche nere engineer of nothing sante sana mkwano ndakulika kurugali miria kuruwa nerege kuro tumbia munu sana bro thank you
ana mogoi agontebe ngabwa kiro byonsali gonkwane ligagu madama juri agotenga juri kuruga juria munkwaneli motebi ga kimbi ya mono na ande oto inyora bangi na tule komo okay kurwa chiso mchenye mayasho iko sawa Donholm Nairobi County agotenga tuko pamoja senti sadu ya kuruga nere saira za umbati yendega gotenga yonere nyabworonya mbaneno onda somo robri hello good morning bwa kirebia Anita Freda kurachisa mchaki jauri show iko mrerari senti sana yendega kusagana ituga bali mweso mugolika jijumbe chino ndo chikero chinsa chiro chichi kunya kubya kakirage bono mheshimiwa ngane tindo chetu wakwenda mangi sana utachi kuganelia mu Kenya agusoma gusi Christmas yekia naye onsitu akwanira ndi okwali baga ujumbe yabuche mu gusi bondiga uli watagira ire bono mambia muno legali mugako musae ni liga kolengana na mangari uburayi kwa jumla. Asante sana omwancho matagareri omokeno manene eritariane no mheshimiwa Julie Nyanchama Nyamao mwakorre gasengia gochora barayi baino ba Kisii County nande moja already bagadi yari gochora barayi baino 2027 egento ko basaba abantu bamento etinga ne chisi obonuke abana baino barenjara gesona moko nyara ko egendere toko gendera estaide domneyo ni gondete ko basaba ligereri abarayi mogochora tiga ko ligereri chibesa taria matomuntu akwa obaretera obana chibese chinachire ko basera chibese igakoba nando chirani igeria bagusiba mento mubwata abana bakorire chisukuru barisiko basomire bare nebisero batabwati gasi mubwata abana bande bare chisukuru mubwate abantu bechingejo ao barisiko batagete chigasi county ya Kisii negane irikorosi chigasi abantu bae 70% erigerina abantu ba Kisii County banyoje meremo na meremo ta korosigwa ekero totabwati gende ngokuna sustainable development chinga kichiri chichi kurantu akwanete igoro ye factory ye Messi Nyangweta South Bogirango tugakwana igoro factory ya matoke tugakwana igoro yokorigena none chinyini chito tokubeka gusiga chiri chikogenda Nairobi chiro sigubuya chipage chibe kubuya egere tonyore chire ngiya Nairobi no nyembukamba chinsemo ao togatebana etotete koroseria abantu baito chigasi barungu takaimi igontete kubasaba ekero mokorwa masabo engake ya Noel nyasako iboru tia nyasai iboru chinkoro chino nande murigerina sustainable development ya bere me Kisii County ese Kisii County government igontete kubatebina abagusiaba abana abantu baminto abana abantu batoetaine aina manyingaito goika tobarae no bwanjani chinga kichamaega bana boda bange mbabete bagwitu ese chisegi chitabwati misingi ime ya Kisii County abantu aba bagotigara kuba bataka abana bagusi ekero chibese chitu chigo cha Kisii County chikoira na chitaigotoira na chikora magendera abana abantu baito bagasaine kumia nande nabwo abantu aba togusangiririe bangukuru twachigotoka number 1 ese usangiririe bango tutare ko baamo tobarae no wanjani onye chisemi no wangaini chakeire abantu nabanga bagusina abantu abangaini kora consultation abantu bali babwate obomanyi ao bachesemesa bali gerine sege pindieke ya 2024 2025 kego chikoero mwako yogocha amagendra bere akoba ime ya Kisii County dotete koriye chibasa chito chikoirana togasaine korwe bango ebigeri togasaine kubabataka gwetani muna twarenge katodene ne muna Kisii County togasaine ko compete competitively nechi county chinde chabo muranganchiro Nairobi nero Omabei nero chi county chitwetanene ngo compete tore kaito go chabotena na muno magusi 30 years of devolution togo tebya bantu na ntumuna bagusi chi billion twanyorete ese miaka 30 ya devolution ninkeke twachikorete ekero chibesa chikoira na chitaigoswa emibuko ya bantu uguno butaka togasaine koigereri egere butokore butomere 20 gosaba bantu baminto chora barayi
Alright, asante sana nkorenginga kwa bekira kangali kyo mwali kigma bono na lilitu atebana ndingo sokoliga mweteboni maetinga no mokoreli umuyole nkomyo koliga ali orabantu bande babere na ndino gwateba ngainwa nchiti wikira abantu baito bonsiamo bono ganilingo bali mutali kumera na Christmas yake ngo kwali bagakoroga iga ligere na nchigo tenga happy and merry Christmas mheshimiwa Juri Nyanchama Nyamao. Asante sana umwancho rigere no mategareri igonte te koirari bageri goteba Merry Christmas and Happy New Year. Esa bantu baito bonsu bamusiese babita. Eso mogavana Kisii County oyo twanje tena ande tutete gotebana we have not given up on you. Eto gotebana goika bantu badio bayate chigasi babwato manyao bakobwatesi. Gotete goteba Merry Christmas Nyasaye nae aiboru ese nkore yao otware obwanchani bwabene guchisa abantu bao nande onyorena abantu aba bagusi mbabwata abana baganeiri gokorera ubuya baganeiri chigasi basomire barisiko esa bamenye ba Kisii County igongo batay Merry Christmas and Happy New Year. Nyasaye abaye afindia nande abarende egere nande gatoko tambuka toje tomberane nande December diende tokwane muna tokwanega ese familia ne engeta naine abanchari bonsipi ababasha baraba mame abagetutu abantu bonsipi abagiranga bamachoge igongota ba Merry Christmas tiganya sa barende abayichise bino ngaini mochora barai modigere chibesa tari chibesa tokobuna egeto tokobuna imea Kisii County no borai wa Kisii County. Asante ninche ngobodio bogavana wa Kisii County 2027 nyasabo toikyo mongi nyorese amasabo nande muntu mbere chikura. Asante obaite na seka singincho ugukwano authoritative ringa ninche nkobolia mbia mono basi watu mwanchomo ligelu mwanchomo tegalian prince msikilizaji na mtazamaji. Asante sana kwa sababu ya muda wako ambao umetupea tangia hapo majira ya asubuhi zaidi katika chaka Getembe ya Getembe Motegrali haikualinga Sensemeli ya TV kwa sababu umekuwa mtazamaji sugu zaidi. Asante sana kwa sababu ya kutazama ya kualinga Sensemeli ya Getembe Sensemeli Radio. Shukrani sana kwa sababu umekuwa msikilizaji shakiki pia msikilizaji sugu zaidi ya Somoroboli Etwani nyasagu siri kigma kukunya kweli yani kigma na Etwani ya Getembe Merry and Happy Merry Christmas imambia bono nchiko kule raga gutu eno mga konkorogo mungano kurunga kariri nerulinga sizwe ya transmission mheshimiwa Erena Motigeira agendara rabantu bono mambia bye bye. God bless you so much. Ritangongo chalire gaiga sembeo nyorenga onsi kiandai komi Etwani etoja kumera na litu kolitaliria ankyo. You want to wane ine igase gurwa Etwani aserero. I want to wish you all the best. Sinjo mambi wene Christmas mambi ntonchora nechi program chite nchiragete iga asinche ucha kurukunga Christmas edition kurasi sarigo happy and Merry Christmas. God bless you so much. Take care. Tubaise komyo kamono na andi mangana mabako nyole nyesago sini tigarawia Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Kuzito somya bamura maje kuya mandege. Kuzito somya bamura maje kuya